Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, Sayyidina wa Maulana Muhammad Abil Qasim Al-Amin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid Nahdlatul Wathan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, tokoh agama, tokoh masyarakat yang tiang hormati, mami-mami, pengurus masjid, Bapak RT, Bapak Kawil, bapak-bapak dan ibu-ibu, singkatnya hadirin hadirat, jamaah pengajian, mudah-mudahan tiang pelungguh yang masih hidup tetap sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki. Mudah-mudahan tiang pelungguh diwafatkan oleh Allah Ta'ala dalam keadaan husnul khatimah. Guru-guru kita semua yang masih hidup disehatkan oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan yang sudah meninggal dunia dilapangkan dalam kuburnya. Semua keluarga tiang pelungguh yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan dilapangkan dalam kuburnya. Mudah-mudahan tiang pelungguh masuk surga bighairi hisab, sebagaimana doa Bapak Maulana Syekh kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, mami-mami, bapak-bapak, ibu-ibu, mauq bedait malik, yakni dalam wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pesan yang paling luar biasa, tiang pelungguh hadir di majelis ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis yang sahih, "Ma min abdin yazkurunallah," tiadalah dari seorang hamba yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, "illa haffat alaihimul malaikah." Yang pertama, malaikat melilingi kita. "Wa anzala alaihimus sakinah." Yang kedua adalah diturunkan ketenangan di dalam hati kita. Nah, yang paling poin itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjanji, "Wa zakarahumullahu fi man indah." Allah Subhanahu wa taala menyebut orang-orang yang berzikir kepada Allah, menyebut orang-orang yang lagi kajian Islam, kajian hadis, kajian Al-Quran, fi man indah, yaitu orang yang di sekeliling beliau, di sekeliling Allah. Siapa itu? Para malaikat. Jadi orang yang berzikir kepada Allah, orang yang lagi ngaji, orang yang lagi baca Al-Quran, pertama, malaikat mengelilingi mereka. Di mana saja mereka berada, masjid, musalla, dan lain sebagainya, madrasah. Pertama, kalau mereka umat Nabi Muhammad lagi, kalau berzikir, pertama dikelilingi oleh para malaikat. Yang kedua adalah orang-orang yang berzikir, orang-orang yang ngaji itu diturunkan di hatinya ketenangan oleh Allah Ta'ala. Nah, yang keselanjutnya adalah kita ini diproklamirkan atau umumangna oleh Allah Ta'ala leq julun malaikat kah, "Wahai malaikatku, pada gitaq noh. Pada gitaq umatku, apa, hambaku atau umat Nabi Muhammad nyakana ngaji, nyakana berzikir." Alhamdulillah. Mudah-mudahan tiang pelungguh istiqomah pengaji sampai kita meninggalkan dunia ini. Amin ya rabbal alamin. Nah, mangkin karena karing semendaq gin tetama puasa, terbaca beberapa hadis tentang si beleq pahalan melaksanakan ibadah puasa. Janji Allah Subhanahu wa taala mengenai orang-orang yang melaksanakan ibadah puasa. Nah, kita baca hadis. Hadis yang pertama, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allah taala fil haditsil qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi, Jadi hadis niki, mami-mami, bapak-bapak, ibu-ibu, ada tiga, araq telu hadis niki macamnya. Pertama adalah hadis qauli. Hadis yang keluar dari perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ye aran hadis qauli. Perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis fi'li jaq, hadis yang menjelaskan pegawean Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ye aran hadis fi'li. Dan yang terakhir adalah hadis takrir, ketetapan dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, lamun anak jarinte atau ada orang-orang yang mengambil ilmu hukum, niki ilmu hadis terutama lueq macam hadis. Yang paling terakhir, paling lemah atau yang paling bawah runtutan hadis niki aran hadis dhaif, hadis lemah. Tapi itu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi hadis qauli bermakna hadis yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, pada maraq misal niki, mohon maaf nggih. Lamun tesembahyang wajib, misalnya araq imam sembahyang wajib, leq taoq biasa. Lah, laguq sembahyang sunat be taoqna sunat dia bukan di tempat biasa. Maksudnya pelinggih pe misal sembahyang wajib, sembahyang maghrib baruq. Mele sembahyang sunat, dia harus, supaya dia dapat pahala sunat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia harus pindah dari tempat apa, salat wajib. Ye aran hadis fi'li. Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lamun sembahyang wajib leq mihrab taoqna, leq mimbarna. Laguq lamun sembahyang sunat tama jok kamarna. Nah, ite nengka ngube carante ande temauq pahala sunat, lamun tesembahyang wajib bareh Isya misal tesembahyang leq tempat. Lamun jeraq tesembahyang Isya, sembahyang fardu, lamun mele tesembahyang sunat, dua pahala ente. Pertama, mauq ite pahala sunat, yang kedua adalah cara Nabi kita ikuti, harus pindah dari tempatnya. Misal maraq baruq tiang sembahyang sunat, contoh doang. Tiang sembahyang wajib leq mimbar. Nah, supaya tiang dapat pahala sunat, hadis fi'li Rasulullah, maka tiang kalau sembahyang sunat harus minggir dari tempat yang biasa. Pelungguh juga demikian. Kalau mau dapat pahala sunat dua, pertama pahala salat sunat, yang kedua dapat pahala sunatnya. Cara baginda Rasulullah harus pindah dari tempat salat yang biasa. Nah, itu namanya hadis fi'li. Hadis mengenai tata cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan sesuatu. Nah, pertama apa baruq? Hadis fi'li. Apa hadis qauli? Hadis yang menjelaskan tentang perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya ampun, mohon maaf, ndeq tekanggo saling salahang ite. Mazhab apapun, sai-sai teturut, ndeq tekanggo saling salahang. Karena kenapa? Masing-masing ulama, masing-masing imam itu dia mempunyai dalil masing-masing. Pada maraq pelinggih pe sembahyang misalnya, araq tegitaq sembahyang, macam-macam tegitaq sembahyang, araq nang anu, araq nang ene. Ya, tekanggo saling celaq. Karena dia ada dalilnya, yang tidak ada dalil aja. Masalah salat kunut subuh misalnya dah. Kunut subuh niki adalah sunnah. Araq siq kunut subuh, araq siq ndeq. Ndeq kanggo saling celaq dengan siq ndeq kunut subuh atau dengan siq ndeq kunut celaqne ite siq kunut subuh. Pada-pada apa? Karena kunut subuh itu adalah merupakan sunnah. Lamun ite jaq ulama fikih min ab'adis shalah. Nah, siq salaq adalah dengan siq ndeq sembahyang subuh. Nah, siq salaq. Lamun dengan kunut, silakan. Ndeq kunut pun juga silakan. Nah, siq jari masalah adalah siq ndeq sembahyang subuh. Nah, cuma ite carante leq mazhab Syafi'i, leq warga Nahdlatul Wathan, ite teturut mazhab Syafi'i, ala mazhabil Imam Syafi'i, lamun ndeq te kunut atau lupaq ite kunut, maka tiang pelungguh harus sujud sahwi namanya. Nah, ma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang disampaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, siq araq dalilne mengatakan haram, kita tetap mengatakan haram. Bab furu', bab cabang adalah lueq perincianne, jelasanne ite tiang pelungguh sama oleh guru-guru kita semua. Nah, nengka hadis qudsi. Ma makna hadis qudsi? Yakni tidak Al-Quran dan tidak secara langsung, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan secara langsung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, napi manik Allah Ta'ala leq dalam hadis kudusi, "As-saumu li wa ana ajzi bihi." Puasa itu adalah untukku dan saya yang akan membalasnya. Nah, nengka mami-mami, ibu-ibu. Jelasang na ite leq Nabi ta, walaupun sering terdengar hadis niki, tapi teulang-ulangi malik. Siaran puasa, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu adalah untukku dan saya yang langsung membalasna. Apa maksudna? Leq dalam hadis jelasangna, "Kullu hasanatin bi asyri amsaliha ila sab'imi'ah." Setiap kebaikan niki itu dibalas oleh Allah Ta'ala menjadi 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Jelasangna leq Nabi sallallahu alaihi wasallam, oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap kebaikan si telakuang, si tegawe niki leq atas dunia, balasna oleh Allah Ta'ala, satu kebaikan dibanding, apa, dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala menjadi 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Artinya, lamun tegawe, lamun tebesedekah, ne pahalanta, lamun tesembahyang, ne pahalanta, lamun tezakat, ne pahalanta, lamun tenyumbang, ne pahalanta, dan lain sebagainya. Laguq puasa, lamun ibadah puasa, ndeq naraq penjelasan leq dalam Al-Quran maupun hadis, si beleq pahalanta. Cuma Allah yang tahu si beleq pahalanta. Ndeq naraq jelasang leq dalam hadis. Ndeq naraq jelasang leq dalam Al-Quran tentang betapa besar pahala lamun laksanakan ibadah puasa. Cuma Allah yang tahu pahala si beleqna siaran te gawe puasa niki. Lamun sembahyang jelasangna oleh Allah Ta'ala, sai-sai sembahyang berjamaah diberikan pahala 27 derajat. Sai-sai nyumbang, apa, 100.000 umpama dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala 10 kali lipat. Lamun teberzakat sekian pahalanya. Laguq lamun puasa ndeq naraq tercantum leq Al-Quran maupun hadis, lamun puasa sejelo sengene ndeq. Itu adalah rahasia Allah. Kenapa dirahasiakan oleh Allah? Karena ibadah sir arane. Ibadah ite kance Allah sepen taoq. Kadang-kadang ndeq tetaoq dengan jangke puasa Ramadan. Tengaq-tengaq hari bekelor mesaq-mesaq dalam paon. Sugul-sugil, peh, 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 pura-pura. Yang peteparan ibadah sir. Ibadah rahasia antara hamba langsung dengan Allah Ta'ala. Lamun sembahyang jemaah araq dengan kita-ita. Lamun te besedekah, sebutna aranta separuh. Laguq puasa, sebutna beleq pahalanta oleh Allah Ta'ala, karena dia itu adalah ibadah sir, ibadah rahasia antara hamba dengan Sang Pencipta. Terus yang kedua adalah si beleq pahalana. Maka nanti terbaca hadis, bagaimana besar pahalanya tidak dijelaskan. Akan tetapi, farhatun inda liqa'i rabbih. Dengan si berpuasa di dalam bulan Ramadan, puasa Ramadan atau puasa sunat, dia akan gembira bertemu dengan Allah Ta'ala eraq lamun wah temati. Nah, sulit kita naoq batur puasa pande kan? Pada lemas tengah. Saya jaga nginam, mohon maaf, saya wah jaga merokok. Laguq papah apa tengaq-tengaq hari lemas selapuq teh. Bahkan separuh dengan si ndeq puasa, separuh gila gunde. Pada doang, kita ndak bisa melihat. Ndak bisa kita terka apakah batur puasa pande. Karena itu ibadah saum, ibadah puasa itu adalah ibadah sir antara makhluk dengan Sang Pencipta. Yang po rahasiana, karena itu adalah ibadah sir, ibadah rahasia, maka disembunyikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badaqna tiang pelungguh, "As-saumu li," kata Allah, "puasa itu adalah untukku, wa ana ajzi bihi, dan saya yang langsung akan membalasnya," kata Allah. Nah, sengumbe beleqna, lemaq leq akhirat, lamun wah temati. Baru akan tergambar begitu besar pahala orang-orang yang berpuasa dalam bulan Ramadan. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lis-shaimi farhatani." Bagi orang yang berpuasa araq dua kebahagiaan mauqna. Nah, jelasangna oleh Nabinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagi orang yang berpuasa dua mauqna. Dua kebahagiaan, dua kesenangan mauqna tipaq dengan-dengan si berpuasa. Yang pertama adalah Farhatun inda iftarih. Ketika sekeq kesenangan, ketika beruq teberbuka. Sai ndeq senang berbuka? Mami, bapak, ibu-ibu. Lah, terutama ibu-ibu luar biasa. Araq urap-urap, araq pindang goreng, araq telur goreng. Apa endah? Araq polak, araq es. Wih, selapuqne. Ndeq naraq atau semiskin-miskin laguq lamun bulan Ramadan, jaq araq doang rezeki. Tetu ibu-ibu? Araq doang saq ndeq ite berotang endah. Lamun rapat puasa, lamun tetajak nyumbang, adeq juluq laun, jerah puasa persiapan Ramadan. Araq doang jawabante deh. Jelasang leq Nabinte, satu kebahagiaan yang dia dapatkan oleh orang berpuasa, inda iftarih fid dunya, ketika dia berbuka di atas dunia. Laguq lamun wah puasa ke laguq. Laguq lamun dengan ndeq berpuasa, timaq namilu berbuka, ndeq niniq tenang. Ada perasaan yang kurang. Laguq lamun wah teberpuasa di siang hari Ramadan, ketika kita berpuasa, senang apa ndeq? La ilaha illallah. Padahal beruqne tamaq es kance kurma atau apa ke, gegodoh, pisang goreng. Wah, besuh ite. Laguq siq senangte gitaq lueq kakanan. Macam ruan, segala macam. Nah, inda iftari, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, satu kebahagiaan yang dirasakan oleh umatku, orang-orang yang berpuasa adalah ketika dia berbuka. Lamun teberbuka niki hatta yafrugha. Orang yang berpuasa di dalam bulan Ramadan, lalu dia berbuka, dia didoakan oleh para malaikat. Ya ampun, lamun teberbuka niki tebaca doa julu. Timaq aran telapah, dendeq langsung, up, up, up. Harus teberdoa julu. Kenapa demikian? Karena malaikat menyaksikan orang-orang yang berbuka. Dan doa orang yang berpuasa itu selalu diucapkan oleh malaikat ini, "Shalla alaih." Apa maksudnya? Mendoakan supaya mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyaka tebekelor doang, ketika teberbuka puasa, malaikat doang ite. Nah, tetapi dengan catatan baruq teberdoa bagus-bagus, "Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, ala rizkika aftartu, birahmatik." Ini doa siq biasa. Nah, baruq telah tebekelor adeng-adeng. Nah, adeng-adeng, atau teberbuka julu, atau sang tradisi atau kebiasaan berbuka leq masjid julu dengan air putih atau dengan es. Nah, setelah sembahyang maghrib, baruqlah tebekelor. Nah, laguq dendeq santar lalo, sampai-sampai ndeq naraq angente lalo apa? Lalo sembahyang tarawih. Laguq sembahyang tarawih ite jemaah ne, paling semalam dua malam no lah, ya, sabol masjid ne pasti. Ini taunne biasa no. Lamun malam tarawih ite penuh masjid malam pertama. Malam kedua masih penuh. Lamun wah malam ketelu wah mundur sapne. Ndeq, maju sapne, maju. Maju angker sedikit. Ndeq taq mungkin tarawih leq bale ndeq tetaoq endah. Atau tarawih leq musala dan lain sebagainya. Laguq ne, waktu dua jelo gine tarawih, meta ite, piran gin tepuasa, piran gin tepuasa, piran gin tetarawih. Laguq papah tarawih jaq ndaraq tetaek separuh. Pura-pura ite mengatakan, piran temulai tarawih deh. Piran temulai tarawih deh. Separuh, ngumbe carante separuh. Intip te sai jari imam leq masjid atau mbe siq becatan imamne. Kira-kira lamun araq imam terlalu, apa, bilu ayatne atau baca Fatihah laeqne lah. Ne jaq laeq baca anu tarawih te ne. Petan lah imam separuh. Ndeq tetaoq leq niki jaq mamiq nggih. Pada ke? Ada. La ilaha illallah. Papah ndeqman tama Ramadan jaq teboyaq, piran tetarawih deh, demen ite tarawih. Laguq papah dua malam temilu tarawih, wah semakin maju sapne. Apalagi wah karing rapat lebaran ibu-ibu, wah ala, ibu-ibu luar biasa. Wah pinaq sibuk, pinaq apa? Jaja, pinaq macam lah. Apa alasan te lalo beli pakaian, pinaq jaja macam. Justru semakin akhir ke. Sebenarnya semakin akhir mulai dalam bulan Ramadan, rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ampunannya semakin turun. Nah, siq sekat siaran te begawean bagus. Petan te imam be siq becat jeraq tarawih. Jero mate bau, "Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin." Dol ini langsung. Laguq merariq TV ne, mohon maaf ne. No, 7 menit, 7 menit, 21 rakaat, ngumbe carana terawih niki. Laguq mun tegitaq no kutipan leq TV, ya Allah. Wallahu alam, ndeq tebani salahang apa terima apa ndeq. Laguq la ilaha illallah. 7 menit, 21 rakaat, ngumbe carana. Allahu Akbar. Amin. Ya Allah. Minimal tarawih niki istirahat, araq tumakninah lah. Walaupun dalam sekali napas tebaca Fatihah, tapi araqlah tumakninah. Ma makna tumakninah? Araq tenang te sekediq. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. No, ite bae ndeq bau napas te ndeq. Laguq lamun imam-imam si biasa jadi sekali. Walaupun jadi sekali laguq pas araqlah tumakninah, jelas tasdidna minimal. Ndeq tekejar becate doang, lelah terukuq sujud, laguq zong atau ndeq araq kosong pahalante. Dolin amin. Apa bingung malaikat apa? Apa unin dengan ini? Padahal no, surat Al-Fatihah bertepatan tiang pelungguh membaca amin dengan aminnya malaikat luar biasa. Maka leq dalam fikih kitab Safinatun Najah mengatakan sakatah, yaitu tempat berhentinya surat Al-Fatihah itu sampai 14. Nah, termasuk ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Harus araq berhentina sekediq. Baru tebarang-barang muni amin. Supaya apa? Ikut malaikat mengaminkan. Dendeq deman tutuq amin, imam ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ndeq sah Al-Fatihah. Nah, mudah-mudahan anak jarinte laun araq panitia yang mengatur. Supaya apa? Supaya ndeqman separuh kanak-kanak kan. Separuh ke laguq ndeq. Waladdallin. Amin. Nyorak kanggo anak saya. Harus lepas. Pas imam itu mengatakan waladdallin. Ah, diam sebentar, sakat. Amin serentak. Ndak, amin. Amin. Bidu. Ndak sah. Araq tata carana leq bab masalah fikih dijelaskan. Amin bi makna leq dalam surat Al-Fatihah, maknana apa? Kabulkanlah atau terimalah. Nah, jadi ada aturan-aturan. Angkaya lamun kelas ite ne, lamun tebaca Fatihah leq julun syekh yang ahli tentang qiraat, jadi ndeqne lancar-lancar. Ndeqne tutuq-tutuq. Tiang waktu ngaji leq Mekah niki, terdengar baca Al-Quran, terdengar baca Al-Fatihah, jagala araq sopoq syekh, araq halakah. Halakah no leq Madinah, leq Mekah niki, araq halakah. Jadi sai si mele terdengar si ahli, oleh ulama ahli Al-Quran itu tetokol. Tiang tokol, baca Fatihah. Suruqna tiang baca Fatihah. 20 kali teulang ndeq iniq lancar. Lamun leq ite paran dirit solah baca Fatihah. Maaf. Paran dirit cekat ngaji leq ite separuh. Laguq lamun leq juru dengan si ahli tentang ilmu tajwid, tentang ilmu qiraat, jaq maraq bacaan te ite ndeq telolos. Badaq ne ite, toaq doang Al-Fatihah ndeq ni tao baca nin coba. Padahal ite kan paran lancar lalo Al-Fatihah. Laguq lamun leq julu ulama, orang-orang yang ahli Al-Quran, Al-Fatihah doang ndeq iniq lancar ite ne. Timaq ngeno, Al-Fatihah ndeq iniq lancar, isiq ite separuh ke sombong te maraq apa separuh. Mele ndeq te sembahyang. Mele ite doang paling apa? Solah te. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ke mana walaupun demikian, ke mudah-mudahan kurang lebih tebaca Fatihah terimaqna oleh Allah Taala. Maksudna kenapa? Lamun leq julu orang-orang ilmu tajwid, orang-orang yang makhrajnya yang jelas, sekat telolos baca Al-Quran. Sekat telolos baca Al-Fatihah doang. Jangankan surat-surat yang lain, Al-Fatihah doang ndeq tiniq lolos. Laguq lamun leq julu ulama yang ahli. Maraq baruq no, amun tekel kelas te ite aja. Lamun leq julu ulama luma ahli, jan ndeq telolos. Tiang no sampai 20 kali ndeq iniq lolos. Pacu-pacu belajar ngaji, coba. Wah, ada, wah, beleq, maraq basan te no. Wah, toaq Al-Fatihah bae ndeqman tepat. Subhanallah. Kah, walaupun ite neke ndeq, kurang lebih tebaca Fatihah, mudah-mudahan terimaqna oleh Allah Taala. Nah, sehingga mohon maaf, walaupun lamun semal mami-mami, ibu-ibu, timaq wah tetoaq, ndeq tetaoq ngaji, belajar Iqra. Leq Batam, waktu tiang masih leq Batam nih pengalaman niki nggih. Leq Batam, leq perumahan, sindiman te berangkat ngaji leq Mekah Solatiah niki. Hampir 10 tahun leq tu tejari imam masjid. Dari 2005 sampai 2015. No tajar no hebat dengan leq tu, ndeq taoq leq niki jaq. Laguq lamun leq kampung-kampung ite niki, leq desa-desa jaq lueqan temalu. Lamun leq kota, timaq wah toaq niki belajar Iqra ya. Belajar Iqra hebat nah. Mohon maaf niki nggih. Taoqna diriq ndeq taoq ustad. Mele tiang taoq ngaji, semal side ngaji, ndeq araq masalah, privat. Araq nah kance telu, kance empat. Subuh sekian orang, apa, zohor sekian orang. Sampai taoq ne ngaji. Tetu-tetu ndeq ne taoq Iqra. Kah, nengka mele pelinggih, ndeq araq masalah tiang. Laguq harus tesiapang, apa aran? W, apa bahasa pelungguh niki? Hah? W, nah, harus no. Semal pelinggih pe ibu-ibu. Alur anak-anakku ngaji. Sebenarnya lamun tengah belajar Al-Quran tidak ada batas. Laguq ite silueqan apa aranne, ndeq tesemal separo. Anune ite leq anak te, bapakku ni taoq ngaji, gitu terus. Tapi sebenarnya, lamun tesemal, itu dianjurkan. Karena di dalam Al-Quran mengatakan, di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah." Sebaik-baik kamu adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengamalkannya. Laguq ite lamun wah tetoaq maraq mohon maaf, wah kedung, ka anak lalo ngajian. Nah, mudah-mudahan minimal ka tetaoq baca-baca Fatihah. Baca Fatihah, baca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Linggih. Apa aranne? Semal lamun wah tetoaq belajar ngaji Al-Quran, mami? Mega atau malu ndeq? Araq malu-malu ndeq. Kah, laguq kah mudah-mudahan dengan kekurangan kita ini diampuni kita oleh Allah Ta'ala dan diterima semua amal ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, tulak malik. Bahwa orang yang berpuasa dua mauqna kebahagiaan. Pertama, inda iftarih, ketika dia berbuka puasa. Ndeq naraq ite lamun tetu-tetu ada berpuasa, lamun wah teberbuka niki, pasti maiq teberbuka. Araq nikmat. Walaupun siq lueq kandoq ndeq tekelorang, laguq araq nikmat ketika teberbuka niki. Subhanallah. Ne jelas-jelas atas kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, ya, si pertama si leq dunia. Wa farhatun inda liqa'i rabbih. Satu kebahagiaan, satu kesenangan si temauq oleh orang-orang yang berpuasa itu adalah inda liqa'i rabbih, ketika dia bertemu dengan Tuhannya. Jari ite ne selapuq gen tebedait kance Allah Ta'ala lemaq mami-mami, ibu-ibu, selapuq te tanpa terkecuali. Laguq orang-orang yang berpuasa leq dalam bulan Ramadan, dia ikhlas reda berpuasa leq dalam bulan Ramadan dan puasa sunat, maka ketika dia bertemu eraq dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Ta'ala reda kepada orang itu dan hamba itu reda kepada Allah Ta'ala. Araq telu badaqne ite oleh ulama, mbe taoq tebedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si pertama, ite ne langsung tebetemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq pas temati leq dalam kubur. Begitu tame ite leq dalam kubur, jeraq peketoanan Mungkar wa Nakir, bedait ite kance Allah Ta'ala. Ne pendapat si pertama. Bahwa umat Nabi Muhammad atau semua kita akan bertemu dengan Allah Ta'ala. Para ulama membagi ada tiga pendapat, telu pendapat. Si pertama, kita bedait kance Allah Ta'ala lemaq leq dalam kubur. Ya. Subhanallah. Siaran temate ne, suka ndeq tesuka, reda ndeq tereda, mami-mami, ibu-ibu, gin temate doang. Gin tejari dengan sombong, umpama ndeq temate. Tejari dengan hasad temate. Tepacu temate, ndeq tepacu temate. Sembayang mate, ndeq tesembayang mate. Selapuq te doang gin temate. Ampuq, la ilaha illallah, tesaling ingatan, selapuq keluarga, siq becatne sejelo nengke. Berari jamaq idapne ndeq. Pelai ya. Lari bahasa dia ni. Oh, ya, yang dari jelo nengka. Nengka no kari semendaq Isa ne ngerocak-rocak semendaq. Jeraq Isa tauleq bekelor, mantu TV tindoq itu. Subuh. Lalo ngawis, lalo jok pekan, lalo jok bangkat segala macam, zohor ya. Ya Allah. Maraq cerita rubin, mohon maaf, engka hampir 2 bulan liwat ngisi, mohon maaf. Karena berturut-turut lalo jauh apa, kancaq jemaah umrah. Lalo jemaah lalo umrah. Maraq rubin araq jemaah ta, dia nulak sakit. Lalo umrah, sehat lalo, subhanallah, ibu-ibu. Araq sekitar 60 tahun umurnya, sehat lalo. Sehat. Leq Madinah sehat, leq Mekah sehat. Jeraqne tawaf mati. Ya Allah, ya Rabbana lakal hamd. Jadi pas gin telalo jok Mekah, leq Madinah no ngaji maraq ngene perpisahan kanca Madinah no nangis-nangis ite, zikir tenangis, tengaji tenangis. Bab endah si tengaji no bab mati endah leq Madinah ne. Dia tetaoq bahwa jemaq ne, jemaq lainne araq, wah jari mayat leq. Artinya jemaah ta no. Ibu-ibu umur kurang lebih 60 tahun lah umurnya. Subhanallah. Si sehat na dengan. Malam no gin telalo jok Mekah, gin telalo umrah jemaq na. Nangis ite selapuqan. Ia paling beleq unin nangis, ite tetaoq jemaq gin mati kan. Si rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jemaq na telalo umrah jok apa? Jok Mekah, mampir ite bait miqat leq Bir Ali aranne. Leq dalam bis lengan Madinah sampai Mekah niki nangis-nangis to, tenangis. Tiang endah tumben nangis leq bis, biasa tetap nangis. Lamun leq julu Ka'bah atau nyakat ngaji, araq doang nangis. Laguq leq bis ne angkat nangis lonto, tiang nangis, jemaah nangis, si tajak berzikir, tajak berdoa. Ternyata araq dengan mati bareh no leq. Wah jari mayit leq dalam. Dia tetaoq leq ite kan? Rahasia Allah masih sehat. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Nah, sampai tama Mekah ite jam 10 malam. Jam 10 malam karena teberangkat jeraq dohor, macet segala macam. Nah, jam 10 tama ite jok hotel, ja bekelor julu. Nah, jam 12 tesugul mulai melaksanakan ibadah umrah. Tawaf ite bejulu. Eh, si lueq manusia, si lueq jemaah mangkin lalo umrah ne maraq haji si lueq, lueq dengan lalo umrah, subhanallah. Nah, tawaf ite biasa tetawaf no 1 jam kurang lebih. Laguq ne hampir 2 jam si lueq, si lueq dengan. Jeraq tetawaf, ibu ne masih sehat. Leq mudin tiang doang taoqne kanca jemaah si lain. Kanca 45 waktu no. Si rubin, wah minggu rubin. Subhanallah, 2 minggu yang lalu. Nah, jeraqne tawaf. Muni dengan ne, anu, almarhumah niki, "Tuan Guru, mbe taoq tesai ngene coba?" Mbe taoq tesai. Adeng julu, ne tebedoa julu, tebedoa leq julu Multazam, subhanallah. Jeraq no tenginam aiq Zam-Zam. Jeraq nginam aiq Zam-Zam, telalolah jok sa'i aranne. Karena pagin penoq, ite leq tingkat dua, tingkat telu taoq tetaek. Si penoq jemaah. Nah, begitu lengan Safa sampai Marwah lampaq. Lengan Marwah ke Safa langsung teriq, langsung sujud, langsung mati. Subhanallah. Lampaq. Ternyata dengan beketoan mbe taoq sa'i, ternyata wah ngantih malaikat leq Safa. Ia taoq perjanjian nasib solahne dengan mati dengan ne. Ndeq ulaq sakit, masih sehat. Eh, beleq unin suaran bedoa leq mudin te no kaya. Nah, begitu tutuq putaran kedua antara Safa jok Marwah, terus lengan Marwah jok Safa, langsung teriq maraq biasa, langsung sujud. Begitu uras-urasang balikne langsung wah ndaraq, mati. Subhanallah. Penggitaq taita niki adalah dengan ne husnul khatimah. La haula wala quwata illa billah. Terus sembayanginne leq Masjidil Haram jutaan manusia malik. Jeraq sembayanginne kuburangne leq Ma'la malik. Subhanallah. Mele pelinggih pe mati maraq niki. Ibu-ibu kan ni naraq mun sebut mati jaq ndaraq. Mami-mami berembe mami-mami. Melet ite laguq adeng julu ente. Ya Allah. Teketoan keluargane araq kipi perasade, ndeq naraq. Apa maksudne murni kematianne adalah Allah Ta'ala yang ngatur. Ite ndeq naraq naoq separuh ya, separuh kenaq ya, separuh hilap endah. Kan ku ngimpi gigingku apa aranne? Nyedi ya atau polong. Jemaqne araq dengan separuh. Separuh tetu, separuh ndeq aran jari mimpi. Laguq si pasti kematian no ndeq naraq ite naoq ie. Dengan si gin mate ndeq naoq ie, atau dengan si gin periksa ite, atau hatta dokter segala macam, ndeqne taoq piran te mate. Kematian itu adalah murni dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tesakitne adalah sebab doang. Araq dengan ndeq sakit mate ne, lueq. Lueq ne. Tindoq-tindoq lalu ie. Tokol-tokol separuh lalu. Murni matene adalah rahasia Allah Ta'ala. Oleh karena itu, ke tesiapang diriqte. Ndeqne jemaq suliqne, pasti gin tetulak doang. Ndeq suliqne. Lamun ndeq jelo Ahad, berarti jelo Senin. Lamun ndeq jelo Senin, Selasa, lamun ndeq Selasa, Rabu, dan terus, terusnya, seterusnya. Nah, oleh karena itu, selapuq keluarga, ndeq naraq daya upaya leq diriqte, la haula wala quwata illa billah. Hatta roh niki wah titipan dengan Allah Ta'ala. Be gin laite. Kita akan sembunyi ke mana pun Allah Ta'ala, malaikat Izrail tetap mbe-mbe laite milu ie. Tinggal tunggu perintah Allah Ta'ala, cabut. Darah tada. Telalo di dalam jeding, milu ie. Araq dengan mate di dalam jeding. Araq doang lueq. Araq dengan mate leq atas tindoqne. Ke mana pun kita berada, malaikat Izrail selalu mengikuti kita. Piran atas perintah Allah Ta'ala, cabut, cabut. Bikin lah itu. Oleh karena itu, ke barang-barang ingat, mudah-mudahan tiang pelungguh jauh dengan sifat sombong, hasad, dengki, dan lain sebagainya. Karena semua adalah milik Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya tiang pelungguh niki adalah milik Allah dan tiang pelungguh akan kembali kepada Allah. Ya manik Allah Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini manusia itu adalah semua milik Allah Subhanahu wa Ta'ala dan semua akan kembali kepada Allah. Di dalam talqin mayit itu sering terdengar, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa pasti gin mati. Tedes mati ya, pendeq. Mati, apalagi tedes mati. Sampi, jaran, bembeq, macam selapuq dah. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan. Hatta malaikat pun endah gin mati. Paling mudi malaikat Izrail paling mudi mati. Dua. Malaikat Jibril sekeq. Malaikat, apa, Izrail. Ya Allah. Malaikat pun gina mati. Yang po ceritana leq dalam riwayat kitab Tanqih apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Apa aran kitab niki bab menjelaskan tentang gaib nih. Jelasang nasi paling mudi, paling mudi gati adalah yang paling mati adalah malaikat Izrail. Nah, malaikat Izrail sai cabut nyawana? Apakah Allah Ta'ala atau diriqna? Dua pendapat ulama. Malaikat Izrail nanti akan mati, dia akan menarik rohnya sendiri. Yang kedua pendapat yang mengatakan Allah Ta'ala yang akan mencabut rohnya. Angkaq malaikat Izrail no gin cabut, mencabut kita semua, roh kita semua atas perintah Allah. Ndeqn tao zalim malaikat Izrail jaq. Cak, woi malaikat Izrail, cabut dengan ne bagus-bagus, bagus-bagus. Ketika malaikat Izrail mencabut roh seorang hamba, lalu tidak atas perintah Allah atau salah carana, maka nanti dia akan merasakan sakit, begitu sakitnya. Apa unin malaikat Izrail laun begitu rohnya akan keluar? Eh, ya Allah, andeq merinding itu. Andai kata ku taoq ngene rasa sakit sugul roh tene, mungkin saya akan menarik umat Nabi Muhammad dengan cara yang lembut. La ilaha illallah. Ya ibu, ya Allah, selapuq tene. Antih giliran te doang. La ilaha illallah Muhammad. Lamun te bicara mati, melihat te nangis, darah angan te jok bangkat separuh deh. Laguq suka ndeq suka selapuq keluarga deh, gin tetulak doang jok Allah. Kah lueq-lueq tepikirang, ngumbe caran temate, solah ke pemateq te pendeq. Temate dalam keadaan husnul khatimah atau su'ul khatimah, semua rahasia Allah. Tergantung pegawean te. Ngumbe pendait te leq dalam kubur, iya si terenungin diriq te. Ndeq tebau saling badeq, ndeq tebau saling terkaq antara ite padet manusia. Lemaq doang nggih. Ya, mudah-mudahan terselamat dunia wal akhirat nggih. Mudah-mudahan gamaq temati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan masih sadiqne ite umur oleh Allah Taala, anti naraq jari rumbuq sangunte raq leq dalem kubur. Amin ya rabbal alamin. Dah mungkin lueq keluargante, keluarga jarinte, dengan-dengan siq tekangan wah bejulu doang. Ya. Mudah-mudahan ite karing sekali, enggaqne doante deh. Ajaranne ite oleh ulama. Ande araq doa, ande araq doa siq lain adalah, maka berdoalah mudah-mudahan temati dalam keadaan husnul khatimah. No tebaca no. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ane tebarang-barang sila nggih. Mudah-mudahan berkat teberdoa leq bulan Sa'ban, selapuq te siq hadir atau keluarga te leq bale atau sekeluarga selapuq te mati dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Mudah-mudahan kali sekali selapuq te mati dalam keadaan husnul khatimah. Lamun tepikir diriq te niki mami ibu-ibu lah, cara te idup ite nene. Lueq salaq te jok Allah Taala. Lueq hilap, lueq pelih te, lueq salaq te tipaq Allah Taala. Ya, neke teketoan diriq te, lueq ke salaq te jok Allah Taala, ibu-ibu? Lueq salaq te kan. Lueq, coba tepikirang diriq te ne. Tesembahyang mancan, kadang-kadang abot te ke. Padahal semendaq laguq ke, ya Allah. Ngeno suruqne ite oleh Allah Taala, ne tebarang-barang merenung ne, siq caran te idup leq atas dunia, siq lueq pelih salaq te jok Allah Taala. Tedu-tedu ite gaweq dosa jok Allah Taala. Ndaraq dengan taoq ite, laguq timaq ngeno Allah Taala masih seboqne dosa salaq te. Padahal bumi-bumi Allah taoq te ne. Sadiqne ite bangkat, kebon bangkat, Allah Taala sadiq ite. Tebekelor setiap saat ie doang tepikirang. Laguq dosa bilang saat lakuang jok Allah Taala. Laguq siq murahne Allah Taala jok ite selapuq. Oleh karena itu ulama badaqne ite, lamun tejauq amal te nggih sekediqne ndeq cocok, gin tetama surga erane. Dengan amal te nggih sekediqne ndeq pantas gin tetama surga. Maka no syair Abu Nuwas itu mengatakan, "Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. إلهي لست للفردوس أهلا، ولا أقوى على نار الجحيم. فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. Nah, iya basan ulama, andai kata andalangta amal ibadahta sekediq ni aja, ndeq tebau tama surga. Andalangta ibadahta selamat ita leq dalam kuburan ndeq mauq. Untung araq rahmat Allah. Untung araq kasih sayang Allah. Iya basan Nabi tiang pelungguh. Orang semua nanti umatku akan masuk surga Allah Ta'ala tidak dengan amalnya, kecuali dengan redha dan rahmat Allah Ta'ala. Pelinggih dah endah ke Rasulullah, nggih, tiang endah. Selapuqta gen tama surga adalah atas kasih sayang Allah. Ya, yang puta ibadah ne, segala apa telakuang leq atas dunia ne, tengendeng redha jok Allah Ta'ala. Tedatang ngaji, tedatang sembahyang, ya Allah. Sugul ite lengan balente, ya Allah, redha gamaq pegawean. Apa arana ibadah tiang ne? Redha gamaq sembahyang tiang, ya Allah. Telalo jok Bangkat, telalo jok Pekan, sugul nae kanan mengatakan, "Bismillah, tawakkaltu alallah." Ya Allah, redai gamaq apa siq tiang gaweq leq atas dunia ne. Sadeq gamaq tiang rezeki siq barakah. Biasa laguq lamun tengendeng nunas mencari reda Allah Ta'ala, insya Allah. Lamun wah Allah Ta'ala reda, insya Allah. Selapuqna jari barakah. Tetejak renungin diriqte deh selapuq keluarga, ya Allah. Mudah-mudahan selapuq dosa salaqte ampunangna oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, tes tutuq sekediq nih, bayu sedih ite jari. Lamun tutuq karing sekediq deh, karing 5 menit. Nah, selanjutnya Rasulullah jari eraq pertama, gin tebedait kance Allah Ta'ala langsung leq dalam kubur. Iya pendapat pertama nih. Begitu temati langsung bedait ite kance Allah. Nah, apa leq dalam talqin akhir itu? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Ah, eh roh si tenang, wahai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah kepada Allah, yakni kepada pangkuan Allah Ta'ala dalam keadaan redha. Wallahu a'lam bissawab. Ngumbe carante bedait kance Allah Ta'ala masing-masing ite dengan berbeda-beda tentu. Ne selapuqne adalah gaib, termasuk daripada rukun iman yang harus kita percayai, bahwa hari akhir perjalanan leq dalam kubur, perjalanan leq padang mahsyar, perjalanan leq titian siratal mustaqim sampai tiang pelungguh tama surga, itu wajib kita percayai. Gin te lalu doang, gin te dait doang, gin te dait doang, tanpa terkecuali masing-masing ite. Nah, si kedua, pendapat si kedua, kita akan bertemu dengan Allah Ta'ala eraq adalah, yakni leq padang mahsyar. Maliki yaumiddin, yang merajai hari kiamat. Siapa itu? Adalah Allah Ta'ala. Jari leq padang mahsyar selapuqte kumpul dengan Nabi Adam selapuqne, Nabi Adam beserta umatnya, dan kita terakhir, Nabi Muhammad beserta umatnya sampai hari kiamat. Kumpul tiang pelungguh, ie aran Yaumul Mahsyar, yaitu tempat hari perkumpulan dari seluruh awal penciptaan sampai hancurnya dunia ini, Yaumul Mahsyar. Ya taoqna tegitaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gin teserioq kita akan pandang zat Allah Ta'ala. Ya pendapat si kedua. Macam-macam ragam daerah. Ya, tanggurna itu Allah Ta'ala sekeq-sekeq. Ne pegawean yang di dalam surat Yasin jelas mengatakan itu. "Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Pada hari itu mulut kita akan tidak bisa berbicara. Biwih te niki ndeq tao ngeraos, wah. Yang akan menyaksikan adalah tangan dan kaki kita. Aku wah ku ngene, aku wah naene ngeraos laun leq juluq Allah Ta'ala. Ya Allah, aku wah ku ngene, laeq wah ku si pegawean bagus, aku girang ku lalo ngaji, aku juk masjid. Pegawean lenge pun endah ngeraos naen. Iman te ngeraos. Di matan te, selapuq anggota tubuh te ngeraos akan bersaksi di hadapan Allah. Biwih te, mulut kita tidak akan bisa berbicara. Napi bahasa pelungguh, biwih? Bibir. Bibir te tidak akan bisa ngeraos. Tidak akan bisa bercerita. Di dalam surat Yasin jelas mengatakan Allah Ta'ala berfirman, "Yauma nakhtimu ala afwahihim." Pada hari itu, leq jelo kiamat, leq padang mahsyar, kami tutup semua mulut-mulut mereka. Bibir-bibir kita semua tidak akan bisa berbicara. Ndeq tao belang diriqne. Ndeq tao ngeraos. La haula wala quwwata illa. Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Akan berbicara itu adalah tangan-tangan kita. Iman ain te gin ngeraos. Iman te ngeraos. Ndeq tetao muni tedoq, ndeq tetao ngeraos. Aku ngene, aku ngene, ya Allah, aku ngene. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Iman ngeraos nae muni tetu. Ya Allah. Iman te ngeraos nae ne muni tetu. Allahu Akbar. Lamun nengka jaq bau ite. Bau ite saling sebuq. Bau ite saling sebuq. Laguq eraq. Leq dalem sekali eraq ndeq naraq daya upaya leq diriq ite. Leq dalam surat At-Tariq itu mengatakan, "Yauma tublas sarair." Eraq leq jelo kiamat, "Yauma tublas sarair," semua rahasia-rahasia, pegawean bagus, pegawean salaq, si wah tesebut, si nampak, sarair, tublas sarair, dinampakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala semuanya. Yauma tublas sarair, fama lahu min quwwatin wala nasir. Ndeq naraq wah gin laiq tepelai, ndeq naraq dengan tulung ite wah naraq. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, kering sekali merenung nih, ya Allah. Nah, si terakhir, pendapat yang terakhir mengatakan bahwa kita akan bertemu dengan Allah Ta'ala eraq leq dalam surga. Leq dalam surga atau bedait kance Allah Ta'ala eraq. Ini pendapat si ketelu. Menurut pendapat si ketelu, si antara leq kubur, leq padang mahsyar, leq dalam surga, si paling lueq ulama berpendapat bahwa kita semua akan bertemu dengan Allah eraq leq dalam surga. Jadi lamun wah selapuq te tama surga eraq, amin. Mudah-mudahan nggih. Amin. Laguq ite ne wah terjamin oleh Rasulullah dalam arti bahwa orang-orang nanti semua tanpa terkecuali yang mengaku diri umat Nabi Muhammad semua akan mendapatkan syafaat dari baginda Nabi. Bahkan araq seorang syekh mengatakan, lamun ite wah begawean bagus, jelas no. Laguq eraq dengan-dengan si lueq dosa salaq na nganjang Allah Ta'ala. Nganjang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan-dengan si lueq dosa salaq na tulungna oleh Rasulullah. Selama dia sudah mengucapkan kalimat tauhid, kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wah taoqna aran Nabi, Nabi ente Nabi Muhammad. Mau ie syafaat eraq. Mohon maaf. Dengan-dengan si begawe salaq, ie paling kangen eraq oleh baginda Rasul eraq. Ite-ite si lueq dosa salaq te, ie tulungna ite oleh Rasulullah eraq. Lamun dengan si lueq amal ibadahna, dengan jari ulama, dengan alim soleh, wah jelas taoqna. Laguq ite si lueq dosa salaq te, ie paling kangen ite oleh Nabi te. Kangen ite leq Nabi te, eraq leq akhirat. Eh, kaya umatku. Eh, ini tulungna ite leq baginda. Ya, boleh dalam salawat no mengatakan, "Antal murtaja yaumaz ziham, ya Rasulullah." Side doang, ya Rasulullah, pelinggihde doang, ya Rasulullah. Sigin tulung kami eraq di hari yang sangat sulit. Di hari yang sangat sesak, yang sangat sulit, yang sangat susah. Kah mudah-mudahan selapuqte mauq syafaat dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, eraq begitu tiang pelungguh bueq tama surga. Sejeleq apapun ite, maraq base hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sampun mungkin kita ceritakan di sini. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, menceritakan para sahabat, "Man qala la ilaha illallah," sai-sai wah ucapang la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah dengan hati si ikhlas, dakhalal jannah, dengan no bau tama surga. Iya sabda Nabi. Araq beketoan sahabat jok Nabi, "Wa in zana wa in sarak." Lamun araq dengan no wah name maling, ya Rasulullah. Ne kalimat hadisne. Lamun dengan no wah name berzina, ya Rasulullah. Apa jawabna oleh Rasulullah? "Wa in zana wa in sarak." Sekalipun umatku wah name berzina, sekalipun umatku wah name maling, laguq mele ne bertaubat, selapuqne tama surga. Ya Rasulullah, assalamualaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Timaq wah ne gaweq salaq, laguq wah ne mele bertaubat, mereka semua masuk surga. Saya yang akan menjamin. Dah, lamun tepikir, ya Allah, si kangenna tiang pelungguh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angkaq ngumbe carante gin bejawab, ande tebedait kance Rasul eraq. Ande tekata tebedait dengan Rasulullah eraq leq jelo kiamat, ngumbe carante bejawab ite ne, si lueq dosa salaq. Semal ke ite. Ya Allah, kah. Laguq kah mudah-mudahan tiang pelungguh selapuq mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan gamaq bau bedait kance baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sedih ite cukup tengaji deh. Rumbu sedih te payu. Cukup wah pas sejam endah deh. Kata siapang diri te tama puasa, tesolah-solah, bersih angan, bersih ati. Ini te saling girang raosang leq dalam puasa. Ya, dalam hadis, "Kam min shaimin," berapa banyak orang-orang yang berpuasa leq dalam bulan Ramadan, puasana sah laguq batal pahalana. Kumbeqna, karena taraosang batur. Nah, sang leq dalam ndeq tepuasa, ndeq tebau ndeq, laguq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita, lamun tepuasa ke aranan tetindoq, laguq dendeq tindoq lengan kelemaq sampai uras magrib, kita berbuka doang salaq masih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Naumus shaim ibadah." Tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Istirahat semendaq, sejam 2 jam wajar lah. Laguq jeraq je sembahyang subuh bareh, uras ite asar, la ilaha illallah. Neja, terlalu. Nggih. Laun sebenarnya lueq, masih lueq hadis tentang puasa laguq. Mudah-mudahan bau karing sekali sebab puasa niki ena teberangkat umrah ena, ya Allah. Amanah niki tekancaq jamaah lalu ibadah. Mudah-mudahan bau tekaring sekali ngaji. Amin kah. Karena ite hampir 2 bulan tanganang doang, tanganang pelinggih pi laguq karena keadaan deh. Kalau mudah-mudahan terselamat, mudah-mudahan tebarang lengan dunia, eraq tebarang leq akhirat, berkat zikir, berkat istighfar, berkat dengar-dengarlah pengajian atau hal-hal yang baik, baik dari Al-Quran maupun dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh istiqamah di dalam organisasi Nahdlatul Wathan. Mudah-mudahan tiang pelungguh masuk surga bighairi hisab dengan doa guru besar kita Bapak Maulana Syekh. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a وارتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأهل أتقياء علماء، نحظى بالخير ونقى الشر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انصرا لواءنا وطن، وفذرها دائما من الفتن واديا لها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعا، وفى بكتاب فيه للناس شفاء وآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصطفى. أمررت كفا صبحت فيها الأقصى وأروت بماء همير على معاصي ومع على ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كف يسوى وأروت الجيش بماء همير على معاصي ومع وعلى ذريتي وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله عليه وسلم يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقهنا في الدين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Demikian, kurang lebih mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung amat.